Agkanta tayo, idiri tayo, imbag kenayati apu tayo, napudno nalinteg iti amin na tao. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo nga ikararagan ti kararwa ni Rosario Festejo Herenilia. Kakabsat, ilagip tayo pa ni San Paulino di Nola. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapos nadapan na kaikari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo, ti pan naripatom, saan na abaybayan, dagiti insaad mo, idinalagda a panagayat ken ka, aramidam kumangarod akan kanayon, nga adda kada kami iti panagbuteng ken panagayat iti nasantuan anagan mo, gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw, iti maikadwa a libro ti arari. Rinaot ni Salmaneser ti Israel, ket linakubna ti Samaria. Iti maikatlo atawen a panaglakubna iti Samaria, iti maikasyam atawen a panagtugaw ni Osias. Sinakop ti emperador ti Assyria iti Samaria. Impan na akasbalod dagiti Israelita iti Assyria. Pinagnaed natis magmamano kadakwada iti syudad ti Hala, ti daduma iti asideg ti Karayan Habor, iti daga ni Gozan, ket ti daduma kadag iti syudad ti Media. Naparmek ti Samaria, gaputa nagbasol dagiti Israelita iti Apo a Diyos da, isuan ng ispal kadakwada iti ari ti Ehipto, ken nangiruar kadakwada iti Ehipto. Nagdaydayaw da kadagiti Diyosen. Tinulad da ti ugali dagiti tattao, a pinagtalaw ti Apo, ididumteng dagiti tattao na, ket sinurot da ang impaanurot dagiti ari ti Israel. Imbaon ti Apo dagiti babaonen ken profeta, amang balaag iti Israel ken Huda. Impakda arda, panawan nyo dagiti dakes nga aramidyo, ket tungpalen nyo dagiti bileg anailanad iti linteg, nga inted kadakadayo kadagiti kapuunan nyo. Ti linteg nga inted ko kada kayo, babaen ti panagaramat ko kadagiti profeta nga adipen ko. Ngem saan da nga impangag ti sauda, nasukir da akas kadigdidi kapuunan da, adi nagtalek iti Apo a Diyos da. Di da kinayat atong palen dagiti bilinda. Saan da asinalimetmetan, tinakaitulagan da kadagiti kapuunan da, ket di da inkankano dagiti balaag na. Nagdaydayaw da kadagiti awanser serbina adi Diyosen, ket nagbalindemet nga awanser serbina. Tinulad da dagiti ugali, dagiti kabangibang anasyon, ket sinukir da ti bilin ti Apo, adida tultuladen ida. Nakapungtot ti Apo kadagiti Israelita, ket pinagtalaw na ida iti imatang na. Tila pagarian ti Huda ti inbati na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Ipangag mo kadi ti kararagmi o Apo, isalakan na kami babaen ti bileg mo.
Binaybayaan na kami, O Diyos, ket pinarmek na kami. Nakaungit ka, ngem ita, agsubli ka kumakada kami. Pinaginginin mo ti daga, ket nagrengat. Tarimaanem ti birri ti turod, tapno di maduprak. Pinagsagabam dagiti tattaom iti kastaunay arigat. Inikkan na kami iti makabartek nga arak. O Diyos, linaksid na kami kadin, saan ka kadin ako muyog ka dagiti aramid mi. Tulungan na kami as sumarangit iti kabusor, tawan serserbi ti lubong ti tao. Dahin ka dagiti sa uama ka ited tiag na nayo nabya. Alleluia, alleluia. Alleluia. Addaken ka dagiti sa uama ka ited tiyag na nayo nabiyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, diyo okumen dagiti sabali tapno di na kay tumet okumen ti Dios, ta okumen na kayto ti Dios, akas ti panangukumyo kadagiti sabali. Ti panangrukod yo iti sabali isun tumet laeng ti panangrukod ti Dios kada kayo. Apay adillawam ti sangkap iti mata ni kabsat mo, ngem di mo pay madlaw ti truso iti matam. Kasano nga ibagam nga ikatim ti sangkap ti mata ni kabsat mo, no di po pa'y madlaw ti truso iti matam. Agin si singpet, ikatimpay nga umuna ti truso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam, amang ikat iti sangkap ti mata ni kabsat mo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kas may isa nga leader kuma, dahito iti ibagbagada nga tapno agbalin tayo nga effective wano mayat ti panangidaulo na iso dati kunada nga kredibilidad ado ti leader nga nasisirib, ado ti leader nga nalaing ngamno han nga maibagay di kredibilidad da narigat da nga patyen na urino niya ti kongkonam no handa maara makita iji aramid mo narigat da nga sumurot uri sumursurot da kunada ka they can love you, they can follow you, I know they can follow you, they may obey you, ngam they cannot love you, no madidijay kredibilidad mo nga gaputa leader ka mabalin nga mabuteng da, mabalin nga out of order ka sumurot da, ngam dijay panagayat haan nga mabalin ta di kredibilidad mo haan nga maibagay jay aramid mo aramid mo kendi jay ibagbagam ka ado tikas jay nga leader nga daytay narigat nga patyen damo dagi tay leader nga urihan na ibagbaga agsingsingpet kan kasla mabain ka makakagaputan na saya at di jay kababalin na nasaya at di jay maaramid na di jay ibagbaga na iso da kas lamot na dito ebanghelyo tayo nga nya dato ibagbaga na haam mo nga husgaan ni kabsa mo haam mo nga okumen tadi na kan tumot okumen ti Dios no kas ano panangukom tayo ti daduma kas tamot ti panangukom ti Dios kanya tayo iso nga anya ti rumbeng nga ikaskasta na ori ni the late Pope
Palabas nga santo papa tayo, anya ti kunana, asi. Imbes ko mga pananghusga, ad-addaki di ko mga asi. Tayo suntumot ti itid ti Diyos kada tayo. Iso ko mati iruar tayo. Tano, asi ti rumor kanya tayo, asi mo nga agsubli. Ngam no agin lilinteg ka, agdadata mo nga madi, ay ka, delikado dito, narigat. Iso nga dito ko na, no kasano pa na kumukin kabsat mo, kastanto mo ti panangukum ti Diyos. Hamong ko din ni kabsat mo, hanggang kita dalusam di panagkitam, tapno na dalus mo ti panagkita da kanyam. So dahil ko na nga kredibilidad. Masapol nga ikarkarigatan nga agbiag nga nalinteg, tapno mamati da, hindi niya ibaga tayo. No, kas pangarigan kumano da tayo kat adda akem, kino agdilaw tayo. Kas di nga rin tibay kayat ti Diyos kanya tayo. Ipadaya apagdaydayang umararag tayo kakabsat at naga tayo kenda gito'y adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakidaydayawan, kan pakaigloriaan tinagan na, kan kastama ita pagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatum kadapo da ito yung sakripisyo, pagsupapakin pagdaydaya umikan ka, dalusan na kam kadi, iti kasta maidaton mikan ka, ti makaayayo apanagayat, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at ako makada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tay dinto asaan mo masapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi nga magpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles kat kunada adi agsarday. Adios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti apo hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto kat se katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ket nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao
Tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami nga da ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo. Tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na Diosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatim kad iday ti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti tadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurod iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adto ini Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may sala nga sao mapaimbagton toy kararo.
Kumararag tayo. Apo da kami anapabaro, babaen, ti pannangan mi itinasanton abagi kandara ni Kristo, dawaten mi itakaasim, taday ti masansan nga aramidan mi apagserbikan ka, patalgedan na kuma, ti pannakaisalakan mi, gapuken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na misa intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.